ಟಾಟಾ ಮಮ್ಮಿ. ಬೈ ಬೈ. Hey guys, welcome back to my Tulu vlogs channel. Ini nama baik dita nanavulu ella kolpidadre back to qatar popera kulella. So ansha nama ini ita pattinatra payya amma dadama bokka akkanagalu papa shanu bokka yane mata ita bata kulijjerillada pidai potere aadarendu tikkare potere. So ಅಂಚ ಮಾತಾ ವಿಷಯ. ವಾವ್ ಇವತ್ತು ಚೀತನ ಬಸ್ಸಿಗೆ ಮುಟ್ಟ ಬರ್ತೀನಿ. ಏನ್ರು ಟೈಮ್ ಬಂದ್ರು ಅಕ್ಕ ಹೌ ಆರ್ ಯು ಫೀಲಿಂಗ್? ಪನಿಯಾ ఒక నీకు నేను నా ఖుషి ఆపు sad. How are you feeling? ಫೀಲಿಂಗ್ ಚಳಿ ಎಂಚ ಫೀಲ್ ಆಗುಂಡು ಎಲ್ಲೆ ಪೋಪುನತ ಅಲ್ಲಿ ಟಾಟಾ ಮಮ್ಮಿ. ಬೈ ಬೈ. ಟಾಟಾ. ಎಂತ ತಿನ್ನಕ ಮಾತಾಡ್ಬೋದ? ನಾನು ಇಲ್ಲಡೆ ಬೋರ್